Nazi nkhani za maboma werenga ndini Petrus Juma poyamba na imitu yake. Mkulu wina wa mpingo wina omuli mdera la mfumu Somba ku Blantyre waleka kumasuka Akristu atamenyetsa nkhwangwa pamwala kuti sakumufunanso pachali chipo. Mwamuna wina pataoni ya Kasungu waunapolekera mkazi woyendayenda atamukongwanula ndalama zomwe anagulitsa fodya. Ndipo mayi wina kwa mpunga mboma la Chiradzulu wanenetsa kuti sachoka mu mpingo wina mpaka mbusa wa mpingo amubwezere chopereka chomwe wakhala kupereka. Mkulu wina wa mpingo wina omwe uli mdera la mfumu Somba ku Blantyre waleka kumasuka Akristu atamenyesa nkhwangwa pamwala kuti sakumufunanso pachali chicho. Yemwe watitumizira nkhani wati mkuluyo wakhala kuyenda mwanseri ndi mkazi wa mnzake pa mpingopo zomwe zinachititsa kuti banja lake ligwedezeke. Akuluakulu a mpingowu analephera kuyiweruza nkhaniyi mpaka inakafika ku bwalo la atsogoleri a mderalo. Atamva nkhaniyi atsogoleriwo analamula kuti mkulu wa mpingoyo apite kumalo ena kuti akatumikire nkhosa za Mulungu kumeneko kusiyana ndi kuti apitirire kutumikira pa mpingo wa mderalo. Koma mkulu wa mpingoyo anadabwitsa anthu atanenetsa kuti sakuchoka pachali chicho. Izi ndi zomwe zinakwiyitsa anthu mpaka kuyamba kuchoka mu mpingowo. Koma tsiku lina Akristuwo anangoganiza zotseka chali chichi ati ndi cholinga chowumiriza mkuluyo kuti achokebe. Apa likulu la mpingo linatumiza galimoto ndipo mkuluyo wasamukira kwina komwe ndi ku Blantyre komweko, koma zikumveka kuti anthu ambiri sadamulandire bwino kamba kakhalidwe lake loyipa lokonda azimayi. Ku Blantyre komweko koma uku ndi mdera la mfumu yaikulu ku Ntaja mwamuna wina manja ali ku nkhongo banja lake litatha kamba ka umphawi. Nkhani kuti mwamunayo amagwira ntchito ya ulonda ku kampani ina komwe kunachitika mchokocho ndipo iye anamuchotsa ntchito. Mkuluyo analandira ndalama zake ndi kumupatsa mkazi wake kuti ayambire bizinesi yogulitsa mandasi. Zinthu zimayenda bwino kamba kuti anthu awiriwo anamanga banjalo zaka zingapo zapitazo. Koma mayiyo ataona kuti zinthu zikumuyendera anayamba kuzemberana ndi mwamuna wina yemwe anayandikana naye nyumba. Nthawi zina mkaziyo amatsanzika mwamuna wake kuti akupita kwa mkando kukapikula katundu, koma pobwera amatenga katundu wambiri kamba kuti mwamuna wachibwenziyo amamupatsa ndalama zina. Tsiku lina mkaziyo anamuza mwamuna wakeyo m'maso muligwa kuti achoke pa khomopo, ndipo ngati akanirire ndiye kuti iyeyo ndi amene asamuke kukakhala kulendi. Mayiyo anayankhula mwathamo kuti watopa ndi kudyetsa mwamuna omangokhala komanso waumphawi. Izi zinafika povuta pamene tsiku lina pakhomopo panafika mwamuna wina pa njinga ya moto yemwe ananyamula mkaziyo nkumapita. Momwe zimachitika izi nkuti mwini mkaziyo ali kudimba. Atabwerako mwamunayo anangonyamula katundu wake nkulawira kuchika mwiniko kuti akubwerera kwawo. Pakadali pano anthu kwa ku Ntajapo akulozerana mayiyo akakumana naye pomunyodogola kuti ndi munthu wokonda ndalama osati kukhala naye pa banja. Mwamuna wina pataoni ya Kasungu waona polekera mkazi woyendayenda atamukongwanula ndalama zomwe anagulitsa fodya. Yemwe watitumizira nkhani wati mkuluyo akuti wakhala akuyeretsa m'maso akazi oyendayenda koma pa tsikuli anakumana nazo. Atapita kumalo omwera mowa anagwirizana ndi mkazi wina kuti akasangalale naye, koma akunyamuka mkazi wina ananong'oneza mnzakeyo kuti mkulu uja yemwe wakhala akuyeretsa m'maso akazi ambiriyo ndi ameneyo. Atafika kumalo ogonawo zonse zitatha ndipo mkuluyo atagona tulo lakufa nalo, ndipo pamenepo mkazi woyendayendayo anasolola chikwamacho komwe munali ndalama zoposa 400,000 kwacha ndi kuthawa. Apa mkuluyo atadzuka analira ngati waoneredwa maliro ndipo anayamba kufunsafunsa za mtsikanayo koma palibe amene amamuyankha zogwira mutu. Iye ananyamuka kupita kwa mchimwene wake komwe anakafotokoza zonse ndipo pomumvera chisoni anamupatsa ndalama kuti akwere basi kupita kwawo kwa Njombwa m'bomalo. Pakadali pano mkuluyo wanenetsa kuti sazayerekezanso kugona ndi akazi oyendayenda ali ndi ndalama. Iye wafika kwawoko koma akuyenda njira zamadulira chifukwa cha manyazi. Mumvera nkhani za maboma kuchokera kuno ku Radio 2 FM.
malonda anasokonekera kansika wina mdera la mfumu Kaomba ku Kasungu. Mwamuna wina wa bizinesi atamuyendetsa mbulanda atamutulukira kuti ndi wachitaka. Mkuluyo ndi wageni ogulitsa chinangwa, koma nthawi zambiri anthu amene amagulitsa pafupi ndi mkuluyo amadandaula kuti ndalama zawo sizimalongosoka. Zikumveka kuti mkuluyo amatha kungonjika chinangwacho ndi kulembapo mtengo kuti chinangwachi ndi cha 100 kwacha nkuchokapo pamalopo. Zikatero anthu amangofika nkutola, kenako amaponya ndalamayo kaya ndi 500 kwacha nkuchokapo. Akamafika pamalopo mwini chinangwayo amachipeza chitapunguka, zomwe zimachititsa anthu ena kukhala odabwa. Koma tsiku lina anakumana ndi nthakati nzake yemwe atachita zakezo anadzidzimuka nzakeyo akumuchenjeza kuti asamale, wachepa, amapita mbali ndipo aona zakuda. Mkangano unabuka ndipo winayo anauza wachitakayo kuti atsekule pansi pa chigubu chomwe amayala chinangwacho, ndipo anapeza kanjoka kakang'ono kakumeza ndalama komwe amagwiritsa ntchito pokawa ndalama za anthu. Anthu pansikapo anagwa ndi phwete, kwinako akuwuza mkuluyo kuti wakumana nazo. Ena okwiya anangothamanga ndi kumuvula mkuluyo ndi kumusiya ali mbulanda. Mayi wina kwa mpunga mboma la Chiradzulu wanenetsa kuti sachoka mu mpingo wina mpaka mbusa wa mu mpingoyo amubwezere chopereka chomwe wakhala akupereka. Nkhani kuti mayiyo akhala akusemphana chichewa ndi mbusayo kamba kuti iye wakhala akuyenda mwanseri ndi mng'ono wake wa mayi yemwe akufuna kumuchotsa mpingoyo. Apa pofuna kuonetsa mphamvu, mkuluyo analemba kalata yomuchotsa mayiyo mu mpingowu. Mayiyo anakayirula nkhaniyi kwa anyakwawa ya m'mudzimo, ndipo anawapseza kuti ngati mkuluyo angapitirize nkhaniyi awulula zonse zomwe wakhala akuchita ndipo awerengere chopereka chomwe iye wakhala akupereka ku mpingowu ndipo akamubwezere. Iye anaopsezanso kuti atenga zovala zomwe mkuluyo anagulira mchemwali wake ndi kukapereka kwa akuluakulu a mpingo kuti akapereke kwa mkazi wake. Pakadali pano mkuluyo akuyenda zolizoli kamba kuti nkhani yamveka kwambiri m'mudzimo. Ndipo pomaliza nkhani za m'mabomazi imvaninso mitu yake. Mkulu wina wa mpingo wina mdera la mfumu Nsomba ku Blantyre waleka kumasuka akhristu atamenyesa nkhwangwa pamwala kuti sakumufunanso patchalichipo. Mwamuna wina pa tauni ya Kasungu waona polekera mkazi woyendayenda atamukwangwanula ndalama zomwe anagulitsa fodya. Ndipo mayi wina kwa mpunga mboma la Chiradzulu wanenetsa kuti sachoka mu mpingo wina mpaka mbusa wa mpingowo amubwezere chopereka chomwe wakhala akupereka. Nkhani za m'maboma ndi zomwezi ndine Beatrice Chuma, madzulo abwino.